BVD, bovine viral diarrhea, cyflwr cudd, sy'n bresennol mewn tua 30% o fuchesu Cymru. Dafydd Alun dwi'n filfeddyg yn Aberystwyth efo ystwyth ret, a dwi yma heddiw i samplo gwarthag ar gyfer BVD. Clwy heintus, virus heintus iawn ydy BVD. Mae'n gallu achosi sawl colled o fewn y fuches, rhai'n amlwg a rhai ddim yn amlwg. O'r cylledion amlwg, mae'n gallu gwneud i buchod golli lloi ar thylu. Mae'n gallu gwneud yr anifel llawer mwy tebygol o gael afiechydon eraill, sydd yn ei hunan yn amlwg, fel sgôth a pneumonia. Y BVD sydd tu nôl i lot o hynny, yn amlwg weithiau na hwnnw ydy'r drwg yn y caws. Mae'r broses o waredu BVD o fuches yn dechrau gyda prawf gwaed syml, sydd ar hyn o bryd yn rhad ac am ddim. A gan bod yr ymchwil diweddara'n crybwyll bod BVD'n gallu achosi colledion o 4,500 o bunnoedd y flwyddyn mewn buches beef o gant, a cholledion o 15,000 o bunnoedd y flwyddyn mewn buches odro o 132, mae manteision ariannol amlwg i waredu'r clwy. Dyn ni wedi gwneud rhyw test yn y gorffennol, a o'n i'n iawn y BVD amser ni, ond yn benna nawr dyn ni wrthi'n prynu lloi nôl mewn a'n sicr bod mae'n testo rheini sicrhau bod dim BVD ar rheini'n dod mlaen i'r ffarm. Yn syml, mae gen no-brainer, yn sicr mae gen werth edrych mewn ni a testo i gwneud siŵr bod dim BVD yma. Mewn buches sydd wedi ei heintio, mae chwilio am fuwch PI, persistently infected, yn gallu digwydd drwy brofi llaeth a thrwy ddefnyddio tagiau clust. I ddechrau off, ni fel arfer yn cymryd sampl o'r bulk milk, a mae hwnna'n cael ei hala off i gweld os y antibodies BVD yn y llaeth. Ni wedyn yn gallu edrych os antigen y virus ei hunan yn y llaeth i weld a os PI gael yn y hyd. Mewn lloi bach ni moyn weld ydyn nhw'n PIs, a ffordd hawsau i wneud hwn yw wneud tag and test. Fel arfer chi'n wneud yr un pryd a chi'n rhoi primary tags mewn, a wedyn chi'n halo nhw off hunan chi, so does dim rhaid i vet fod yn involved yn y rhan na. Mae'n gwneud mwy o sens i testo a gwybod beth yw BVD status chi, oherwydd chi'n gallu cael gwared o problems yn mwy gynnar, a wedyn mae'r da yn perfformio yn lot well, a wedyn chi'n gwneud mwy o arian wrth cael lower calving interval, therefore mae'r ffarm lot mwy profitable wedyn. Ymunwch â gwaredu BVD i dorri coes blaengar a beiddgar i sicrhau bod Cymru'n rhydd o'r haint.